El Servicio Meteorológico Nacional informó esta mañana que la tormenta tropical John se encuentra en tierra en el estado de Guerrero. Su amplia circulación producirá lluvias intensas con puntuales extraordinarias en Chiapas y otros estados del sureste mexicano. Además, se prevén rachas de viento fuertes a muy fuertes, oleaje elevado y posible formación de trombas marinas en las costas de Guerrero, Oaxaca y Chiapas.